ceist a trí. So tá méid trééis an céad rud a dhéanamh amachtaíomh, céad ceann is féidir le bhééis sin ecant eáil an seo, ba bhálam dúrteach ar an dara ceann. So feic an seo tá an tras tos 10 cm, but ní hééis sin an gá. So just bí cuamach míler sin tá an gá seo 5 cm. So an éasca an batún sin a dhéanamh. So just bí cuamach míler sin. So lá fá an achar. So lá fá pai fá 5 cearnatha. So cad a fáin sibh an sin, chuirteach an óramháin agus just díreach na rudí sin, agus dheoigh tú feicúig thar pai, agus brúigur escadí agus fáin tú trochané, puncadó sé, né, náid, ocht, hain, etc. agus sin trochané punc a tá tú déanamh cearcatí anna do bháin dathúlach. So trochané punc a 3 de bhór go sé seo cúigú níos mó, so taonn sé sin sús. Agus táimid caiint míle centiméter cearnatha. I gcónaí tá sé éasca an centiméter cearnatha á gáil mac déanamh sin anna chuid, so just bí cuamach míle sin. Ok, an ceann dearnach den 3 thar cathair fá pai, fá cathair cearnatha. Rís chuirteach an óramháin é, ní bheidh tú ábalta in a ceann, mar tá sé dá dhéanta. Cert mar is ibar go bhasta pai, right? So ní léon pátrúnig buint leis. So trocha seacht punc sé, né, hain, ocht, cathair. So cóthram le trocha seacht punca, táimid feicint ar an anna do bháin dathúlach, tá sé sin cúigú níos mó, so taonn sé seo sús. Trocha seacht punc 7 cm. Cearnatha. Rís. Ok, agus sinné or ceist a 3.